Bottomane janye guri soseton guri solile onekkani manjo jibonot upokar eje. Te sanye guri lonei ei hodokkani mane sar gorbo Girimananda Bhante tomare mane sidi dilo. Te mui aja gorong sibeni tumi monot rageba, sedokke mane solibar mane chesta rageba. Sitte bilinei Girimananda Bhantere sei dol poramorso songro gurinei bekkunor upokar ottei mane se jinissani te manjore sidi der, dol dol iyeni te ei manjore degei der, dol gomani te manjore mane sunor, sitte bilinei tare mane sadhubad. Je somoy age mui hakkon tomar loi aro mane dhormo hoda loi hoda hobar jem. Puññañce puriso kayirā kayirātena punappunaṃ, tamhi chandaṃ kayirāta sukho puññassa uccayoti. Bijoynagar Baledi adamor ei goro girojor nanu giroj, jinit bap, jinit mar. Nuo bojoro nuo dinnor monot raginei, iho jibonor sugor poidene, poro jibonor sugor poidene, iyan gurinei je ekkan dol punno hamor jajjokkol gorana, ei punno hame egottoriye toma bekkunor mongol obar Gojen Bhagwanottun ei ashirbad sei dinei egottoriye toma bekkunnoi hakkon dhormo hoda loi hoda hobar bego agendi ortali sroddha loi jujanang Buddhore, dhormore, songhore. Jujanang ama bekkunor porom pujjo Sabhago Buddho Bonobhantere. Jujanang mo probojjo jibonor bek bor dangor mohan bhante dagir udik gurinei. Ei punno holat Gunananda Rokkit Mohathero, Girimananda Thero, iyanye gurinei balok jon bhante, tara idur olo mo monor ojahar hulungottun hojpana ar hojpana, probojjo jibonor mongol baledi ashirbad. Ei punno holat punno mona punnotti onei bohu gorottun, bohu jagattun je punno mona punno guriye punnotti, jittun jittun eccho ebare loi ejana noi, toma bekkunor, toma muri je giti atti gunor, aro ei toma punno loi dega jige dega no jei guri pittimi jogodor bek poran bolar suk obar ojokkoi, mongol obar ojokkoi. Horokko manjor mane punno hamani judi gora jai, dhormo achoronani judi gora jai, dhormo niti palanani judi gora jai, kusol hamani judi gora jai, siyan thatte janye ek lombor nijo mongolotte o jai, siyan janye thatte sugotte o jai, siyan janye nijore hojpei gompei, mane jibonot mane dolottun dol, mane dol ham o jai, mane hobar noi siyan. Te hono ekko manjor punno hamani judi gora jai, dhormo achoron judi gora jai, kusol hamani judi gora jai, siyan thatte janye nijor ek lombor mane mongolotte o jai, nijor ek lombor sugotte o jai, nijore hojpei gompei janye guri ek lomboror mane dol ham o jai, mane hobar noi. Jogodot, karon mane jogodot ejanye mane punno ham oi oi manjor poran bolagunor jatte guri mane sugi obar oi jai, hobaille obar oi jai, aro bajjotte obar oi jai, aro hono jonme bek dugottun mane mukto obar oi jai. Te pittimi jogodot manujone ei heye segeradi je dol ona, ranga sanga doge dage ojole dangore ona. Te golarogun je mane dol dol ona, aro ghor giritti tangenei dol poji loi, bade habore tenga poije jaga jumi niye ghore bariye je dol ghor giritti ghor songsar. Te adamo murubbi, harbari, endman, member, chairman, MP, montri, rastro nayok, dejo raja, Chakraborti raja, Indro raja, monusso logot othaleye monusso sompotti, aro debo logot dibbo sompotti, aro nirban onei nirban sompotti, Kolyan Mitro mane lagot pana, aro dhyan sadhona mane guri parana, gyan lab gorana, gyan lab guri parana, gyan, bidya, bimukti, ser protisummida, at bimukko srabok Buddho ona, pocchoko Buddho ona, somyok sombuddho ona, ini oi jaide hi oi? Bek motamoti dhormo achoron gurinei, bek dhormo niti palenei, bek punno hamani gurinei, mane kusol hamani gurinei. Sette belinei hono ekko manjor sanye punno ham mane gora gele siyen thattei bana ekbar noi, bar bar se punno haman guribattei tattun mane rujigan ana poribo. Se sere manje honne, "A hodok gottung," honne. Gelle bara do oyot. A hodok bornona gorana, a gelle bara do bornona gocchon. Te bana ekbar gadile onni, enne goromot. Bana ekbar bhat hele onni. Bana ekbar boibo madele onni. Bana ekbar iye hamot gele onni. Henyan. Ei je mane, oi je iye bigo andere bole ekko hoye. Hodok hotte hiye mot jai hotte. Mui do oi Pakistan olot ekbar jiyonge hor. Sanye olot ami bekkun muri jebong. Ye Bangladesh icche hodok hotte hoyanya hodok loi. Hon Pakistan amol bole ekbar jiye. Hodok jai hotte sanye olot. Huttun obo sini? Oh, sesare manye honne ai, hodok bar bar. Mane se punno haman hi bar bar mane guribatte tattun mane rujigan gora puribo. Ruji gora purede hi? Te rujigan no ole do sesare gom gom haddo yo, haddo loi yo bajja jile ekkere ruji nei de, hona ruji nei de. Aro do bhattuno dol, tonaniyo dol gom. Ekkere ruji nei de honde. Tar pore aro hi, hi do se punno haman bar bar guribatte mane rujigan tattun ana puribo. Sesare ruji mora ole hi hande de? Se salsa hi hengeda hengeda vitamin. Ese anye gora puribo ai, rujigan ana puribo de. Te ogur ogur bhat han. Hengeda manuccho heye pirede aro, o ma, tui do ekkore sebar oyo hi hatton. Oi rujigan sanjuri anye de ai de. Eje bar bar guribatte ai. Se iye rujigan, se rujigan ana puribo. Utara salsa heinei hi hi ano nai. Te amattun hoite uno goro pare. Se punno haman bar bar mane guri jibatte mane rujigan mane ana puribo. Aro se punno haman bar bar guri jibatte icchegan mane gora puribo suot. Icche ekkan lage do. Jemme, jor oleyo jemme, boir oleyo jemme, je obok mui gurim miye siyen. Sanjori mane icchegan mane gora puribo. Icche thagile ubai hoi ekkan honde bode. Ei icchegan, icchegan gora puribo. Aro bhante hotte trishnattun icchegan hotte dangor hotte. Trishna siyen arokkan mane je tor gore bara jinis, icchegan arokkan jinis hotte. E tumi hoide icche gorile ekku trishna ei hoi guri paribe hotte. Te ama monot do sanye icchegan mane noi. E gotte gotte porodi obo ai. E sittur bade ses. Te bhante hotte na na mor gora puribo de hotte. Te je iye bhantere bo bor bhante hoyon tara. Iye do ki hijecche gorora o. Atte guri jebong ai aro. Oh, hotte sanye atte guri gele hoide hodo ar. Hoide norot puribare goi hotte. Obayot jebare hotte, tijogot jebare hotte. Oh, mui sini no parim hotte. Mor iyot ja puribo de hotte. Sini mui hono parim hotte. E sanye guri amar sanye noi, icchegan noi hotte. Ei je bhante hoide, trishnattun icchegan hotte, iye dangor hotte. Icche gorile ei trishna iye hoi guri paribe hotte. Ei je mane punno hamani guribatte hi ai? Mane punno hani bar bar guribatte sanye icchegan mane iye dangor gora puribo de. মনের উন্নতি সর্বদা রাখিতে হইবে। Iye bhante hoye de. E monan je iye toledi pore de. Ei je icchegan bar bar te ama bekkunottun ei punno hani guri jebatte mane gora puribo icchegan. Tar pore aro siyot mane se punno hamani bar bar guri jebatte monan gora puribo siyot. Te mon no thele yo sejere honne dattun ekkere mon nei de, mon nei de honne. Se monan mane gora puribo de ai. Bohu agedi ekkere motamuti somon oyon nidi ekkore iye dagattun, sidiyangottun, sigun bekkun officer manjo puo tara English medium-ot lega pora sigon. Se sere inter pass, tar pore matric pass tara. Tara pujjo Bonobhanter ui songkromon goranot line guri than de. Tar pore aro indi se mora thegattun theggo oye sromon. Te tare bijer gocchon, huttun oyon, hoide iye mora thegattun oyon. Se mora thega honde tara tara Ingrejidi hi hi tara iye goron, thik goron, thik goron de. Te se mora thegattun sromon oyede siye moi do jai. Te pore te English medium-odi Lunglei 12 class porette. Hintu hoda hoide mudo ejer, aga ejer, aguni sal, mudo sal. Ei sen juri hoda hoide te. Ei, oi hoda hoide, oi aguni sal, mudo sal. Ei, te mudo ejer, aga ejer. Te sen juri pagana sango dadi hi hoini? Aro hoyede mora thegattun hoye do. Hintu te je Lunglei English medium-odi 12 class porer. Tara hobor no pan de. Tara Ingrejidi bole hi hon, ekkana iggoronne ai. Ta jeni bekkani buji. Ei je gurinei hi bole hon ekkere. Te thai de sanjo. Te eng otte otte ekdin ye mane bacche ai de. Bajinei teyo hor Ingreji ekkore. Hode hode idara mane juro oyon de. Bekkun juro oyon. Te juro onei nana Ingrejidi golpo sunei ekkore. Bibinno upoma tani, bibinno ei se uri sigun uri sunei bekkune juro oyon de. Tara mone hojjon ene bade pejera. Oi hodokkun mane iye padagani sona banney thai se tara sini hobor no pan. Ar honna hobor pai se nang lega nei, te sannye guri bonge. Bekkun juro oyon. Te mui do jene se hoda holloi, hode bhante hor. Sidu hugigune poranne hode Lunglei. Bana hugi English Hindi hor, mane diyen bhasha. Suot hoide bana Ingrejidi solede hotte. Mane tui janye guri mollo hoda hor, mui to hodani jingiri bujongor. Mane Ingrejidi sen guri hole mane mui bujong ebong mui singiri mane hobarong hotte. Jene mane hobarong. Hintu mottun bhante hor se Ingreji hobar mone no hoide hotte. Mui honge hor Changma bhajagan honge hor. Mui siyen gom pange hotte. De, se mui sen guri palleyo. Mui hobar porane no hoide hotte. Mui Changma dele ei Changma hoda honge hotte. Bujo, oi tattun olode te ei banney no palleyo, oi Soma Changma loi Ingreji hobar porane hoide. Te tattun olode se icchegan mane nei di ai. Orojo sittur guri pare. De, te hoide mui Changma, Changma dele, Mottun Changma hoda hobar porane hoi. Sannye guri hobar mottun mone no hoide, hoide mui mo hodagan, mo bajagan, mo ma bajagan, mo babo bajagan mottun hode gom lage, mottun iben oi hoide mone hoide or. De sannye guri sai mone ho puribo de ai de. Ede sai sai mane sittur ode yo. Te de aguni sal, mudo sal. Te de, te mudo ejer, aga ejer, sannye sobdo guri te hoda hoi. Hintu tar pore mane Lunglei, te je English medium-odi 12 class porer. Je te aguni sal, mudo sal, mudo ejer, aga ejer. Te jingiri hoide, siyen tar ekkan monan, sannye guri ta bole, mone hoide ai tar. Ma bajadi hoda hobar, mone hoide, babo bajadi hoda hobar, mane mone hoide ta. Siber de, hi age jogajog gotto, ekkere mui bot, dokkon hi gojje oi jeni sibe. Ei sannye guri 12 class porette bole, sidu do 10 class, 11 class, 12 class porette, tara 12 class porette bole. Hoda sidu English medium-ot porette, Lunglei. Sidu. Ei sannye guri, ei mane punno hamani ai. Guri jibatte, bar bar guri jibatte, ei je monan tar mane sannye gora puribo. Karon iyan je punno ham oi no ole, mane suk pebar aja nei, ami je mane suge thebar, mane sei, mongole thebar sei. Tole iyan je punno ham no ole, ei suge thebar aja nei, ebong mongole thebar aja nei. Te Buddho hoi diye, punno kormo, kobu jodi punno kormo kore kono jon, kobu jodi punno kormo kore kono jon, puno puno jeno taha kore onukkon, puno puno hoi jodi punnor sonchoy, sugo jibon lobibe se jon nischoi. Kobu jodi punno kormo kore kono jon, puno puno jeno taha kore onukkon, puno puno hoi jodi punnor sonchoy, sugo jibon lobibe se jon nischoi. Iyanye guri bar bar gorana, punno hamani gorana, ama idu judi thai, amattun judi sini aji no jai ai de, sini tha puribo. Hintu aji gele sini iye no obo. Punno hamani guri jana. Jemon benje bele tumi iye Buddho bondona guriba, de, phul batti diba, sung paniyo diba, mane hiyongot jeba, dhormo achoron guriba, dhormo niti mane paleba, hojpabi guri theba, manjore upohar guriba. Ei jinissan judi ei ama idu thai, tole hi oi? Ami ekkore mane sugo jibon mane pei jebonge. Ini judi arele, te ami hiloi dole thebonge. Ghor bari judi mane dol guri thai, o, te tenga poijegun judi amar income-an dole dale thai, o, tar pore sompottini judi dole dale thai, ei se judi amattun dole dale thele, ami mane suge thei paribong age. Te ghor bari eno areye te. O, sompottiniyo areye, tenga poijeyo areye, sagori bagoriyo areye. Te sannye guri hingiri thana ai de. Ei je punno kormoni judi ami arei, ei amar mane dole thebar nei aro. Tar pore ei amattun bar bar monot agor de hi Buddhoi amar mane bap de. Edo hi ama baba bole omuk somuk sennye. Te Buddhoi, te bhante hoide Buddhoi amar mane bap. Iyan guri mane monanot raga puribo jot. Mane igun noi, bappun noi. Buddho amar mane bap sibe. Te Rahulo ma goba, sibe amar mama, sibe baba puribo de. Buddho amar hi bap, sibe mane baba puribo amar. Te Rahulo ma goba, sibe amar mama, sibe. Dol doyelu. Amare hoj pai gom pai, amare paleye. Siyore Rahulo maggo bap sibe. Te ama bor bei otte mane Rahul sibe. Ama bor bei, ama sodor bor bei olode ama mane Rahul sibe. Te Suddhodon olode ama attebo sibe. Tar pore iye Mohamaya, aro iye Gotomi, sibe olode ama nanubo sibe. Sannye guri ole amattun mane morot agon oibo. Te hajei ami sannyer ongso bongso onei. Te amattun mane bojong hamani mane gorana mane no manebo, soba no pebo amattun. Karon amar mane Buddho amar bap, tar pore te mane Somyok Sombuddho, aro ama Rahulo maggo bap, teyo mane probojje oyegoi te. Teyo mane nirban oi jeyegoi. Te ama bor bei mane Rahul, teyo probojje oyegoi. Teyo orohot oi jeye, teyo nirban oi jeyegoi. Tar pore Suddhodon ama atte, teyo nirban oi jeyegoi te. Tar pore iye hi hoi? Ama iye nanu, iye Mohamaya, teyo dhormo gyan mane pei jeyegoi. Tar pore Gotomi, teyo nirban oi jeyegoi te. Iyan jodi amattun hi hoi? Mane bhante hoide bar bar sannye guri bole amattun mane monot raga puribo amattun. Te Rahulo maggo bap, ama mama, Rahulo maggo bap, te osongkho bar ei debo manob hule mane jonmenei, te ruboboti onei, siloboti onei, bhogoboti onei, josoboti onei, priyobasini onei, te moha somman mane pei jeyegoi de. Rahulo maggo bap osongkho bar debo manob hule jonmenei, tar pore ruboboti onei, siloboti onei, bhogoboti onei, josoboti onei, gunoboti onei, priyobasini onei, moha somman te iye mane pei jeyegoi te. Tar pore sej jonmot mane sakko hule mane jonmeye de. Sej jonmot hi, ei sakko hulot, ei sakko rajbongsot te jonmeye, sej jonmot sakko rajbongsot jonmenei, mane ta hiyegan bole, iye dangor digol onei hiyegan emon mane sebar oyede, emon dol oyede, si ek kappo sebar noi, sini ek kappo dol noi, je dekke te, tara bole debi, debi, debi hurei tara iye moha somman gocchon de. Tar pore sannye guri te Rahulo maggo bap, manobi oneyo, manuj one jonmeneyo, te debir somman te iye pei jeyegoi te. Tar pore te iye porobottidi mane probojje oyegoi te. Te probojje onei, probojje onei ordo mas, mane 15 din, ordo mas jade no jade. Tar pore protisombida orohot oi jeyegoi te. Tare motamoti je dekke te, tare ego ja mane somman gocchonne, iye moha somman gocchonne tare. Osa gojje tare iye sibor mane dan duon. Osa gojje iye bhat paniyo dan duon, osa gojje tare bisona potro mane dan duon. Osa gojje tare iye daru osod dan duon. Sari pottoi, probojje one sari pottoi bole piyede mohasagoro iye tubolo dokke guri mane piyede. Sagor sanye. Tar pore 78 bojor boyose te purinibban oi jeyegoi. Purinibban ode solat te Gozen Bhogobanottun mane hugum senei nanakkan mane riddhi degeye te. Purinibban ode solat Gozen Bhogobanottun hugum senei ekkere nanakkan mane riddhi mane degeye te. Mane ta hiyegan Chokrobal bara gocche. Tar pore Uttor Kurut iye mada bo dinei Purbo Bideho obor goyanot mane huj dinei. Tar pore subisal mane jumbu brikkho ore guri sigon her hi ugure para guri enni guri hi ugure ye bolette. Te sibe loi mane bijon biji biji mane Gojen Bhogobanore, Gojen Bhogobanor sidu jeye, Gojen Bhogobanore mane bornona gocche. Ei dhonei, ei dhorot dhurinei bornona gocche. Gora rup dhurinei bornona gocche. Chondro surjo rup dhurinei bornona gocche. Indro raja rup dhurinei mane bornona gocche aro. Tar pore aro hi hoi? Koti Brahmandot goda mane poddo phul mane pudeye aro. Ei se poddo phul loi Gojen Bhogobano thengot dol guri mane pujo gocche aro te. Te sannye guri Brahmo rup dhurinei mohagajot bole utte aro te aro. Nana ekkan mane dhormo upodes didai. Ene ene porom suk omrito nirban dhatut lugi jeyegoi, annol oi jeyegoi. Se ye Rahulo ma ei goba. Tar pore ye Rahulo ma goba ei sej jonmot Rajkumar mane Siddharthor Rahulo ma goba sej jonmot garisto jibonot Rajkumar Siddharthor mane mok oi jiyegoi. Rajkumar Siddharthor mane mok onei hajar hajar Rupoboti, Siloboti, Gunoboti, Bhogoboti, Josoboti, Priyobasini, ei milegunottun ek lomborot hi oi jiyegoi de bole te. Bujo? Ek lomborot hi oi jiyegoi de. Tar pore aro hi hoi? Sei jonmot mane te jekke mane sunye Rajkumar Siddhartho ghor songsar sari jekke sonnasi oyegoi. Teyo bole sekke ye hul mure peleye. Teyo more more ye mane sonnasini ye dharon gurinei sannye guri te mane dhormo achoron gocche te aro. Aro te mane ye sunye de te bole ye dhyan gorer, sadhona gorer. Teyo bole sannye guri mane dhyan sadhona guri jeyegoi bole. Ta gedi attiyegune, ta hudummogune bole hodobar ye gorot bole jebatte dakkon de. O, te hono hoda ye no sune te. Aro motamoti aro bole nuo guri jamei lobar, aro bole nuo guri bojebar. O, sannye mane sulo mada parayo, hudu angara parayo. Monanot bole te mane no ane. Bana ye Rajkumar Siddharthore mane sroddha guri, bichchej guri monanot mane ragiye te. Thik anye guri tar mane seba mane tar mane roi jeye. Tar pore aro ei Rahulo ma goba chari osongkho lokkho kolpo mane purbe jekke pittimi jogodot Dibonkor Gojen Bhogoban utponno oye, sekkene te Sumitra nange ek brahmonor dol gurinei mane ji elo te. Sekkene motamoti hono Rommoboti ek ottonto hi adammegune, se hiloyoni manuchchune Dibonkor Gojen Bhogobanore bole phang gocchon sekkene. Te manje hi gotton? Ek oja podgat indi undi hajadon mane thik gotton. Te ama Buddho Gojen Bhogobane sekke Sumedo Tabojo onei, ei Riddhi Bola onei, te sindi agajodi hudu jalloi. Te saide manje ekkore indi undi ham gotton, podgat thik gotton, hittey ham gotton, hittey podgat thik gotton. Te laminei mane saide, o, Dibonkor Gojen Bhogobanore mane phang gojjon, sette tara podgat thik gotton. Te hotte muiyo hotte ei punnot mane bagi om, muiyo punno guri, more yo punno ham mane duo, punno ham guribar duo, sannye guri. Edo boro mane riddhi tabojo onei, tara punno ham gotte denei. Te mane lamine hotte, teyo bole suot punno ongso borong guribo de. Sibe hon ama Buddho Bodhisotto Sumedho Tapojo nete. Te tara bole honne, "O mare ma, ibe do ei tabot se aga judi jar loi, iyon lammi. Osaitto tattun iye diddhi shokti age, tare jiyen de siyen te bek guri pelebo de." Te sene bole tare ekkan donne del deli sek segili ekkore motamoti hub siyen agatte haman donne ai, te haron je te guri pelebo. Te hotte motto riddhi thele yo mui se riddhi shokti loi ham no gorim. Mo heye bol loyoi, mo nijo te hobor loyoi, mui ja pare te gurim di. Te senne guri madi ane loi, bore delli, senne. E sekke Gopa, ei Rahulo ma Gopa, se tabojore iye sannye guri denei, tattun hub mane gom lagi jeyegoi tare. Aro riddhi, aro te riddhi bola te. Aro motamoti te ekkunu sannye guri mane punno ham gorer te. Tai iye tare denei hi oi? Tare hub gom lagi jeyegoi. Tare ekkore hi attobo poddo pullo. Tare pujo gojje, atto poddo pul tare dan di, te atto poddo pullo pujo gojje. Dibongor Bhogoban hi ei jiyegoi sekke. Se Sumedho taboj. Ei se pulundoi, mane Dibongor Gozen Bhogobanore mane pujo gojje aro Sumedho taboje. Tara Rahulo ma Gopa, Sumitra siyen denei, ta pulunoi te je pujo gojje siyen denei. Ba emon babe monot huji, mane gom peye je de, huji oye je hobar noi, mane hobar noi. Te Rahulo ma Gopa sittun duri 1000 punno mukki oyede, punno hamani guri jeyede, sini ekka ekko noi, mane hobar noi. Te senne guri te tar jibonot hoto Somyok Sombuddhore lagot peye, tarare mane dan gojje, seba gojje, hoto motamoti Pocchoko Buddho mane lak peye, tarare te iye pujo gojje, tarare seba gojje, hoto orohot mane lak peye, tarare seba gojje, mane pujo gojje, ete. Tarpore osongkho bar Rajkumar Siddharthor mane mok oi jeyegoi te. Osongkho bar Rajkumar Siddharthor mane mok oi jenei, tarpore Mohasotto Bodhisotto Siddhartho Gautomeyo ta Buddho parami purebattei hoto bar se Rahulo mare mane bhikarire te mane dan dise. Sekkene jekke Mohasotto Bodhisotto Siddhartho Gautome Rahulo ma Goparere jekke bhikarire dan diye sekke, sekke Rahulo mar Gopar hoto dol dol ghor bari mane pele ja gojje ta. Adamme mane pele ja gojje. Dhon dolot pele ja gojje. Adam, jonopod, ei gram, jonopod, sohor, ei samrajyo sini bek tattun mane pele ja gojje tattun. Aro somoye pele ja gojje, nijor agojor mane huj peye, puji porjonto tattun pele ja gojje. Te sanye guri pele ja poleyo Rajkumar Siddharthor mane sebai, tare bhokti goranai, sulo mada parayo bole te iye mono dukko mane no ane, mono hosto no ane, sini bek mane punno udiji. Sini te iye mani loye, te iye mani nejeye. Te sat jonmo do jekke Rajkumar Siddharthor mane mok oi jeinei jekke sunni Rajkumar Siddhartho pogojje oyegoi. Teyo ye hul mure peleye. Sunnede te bole ekko jarot mane dhyan gorer, sadhona gorer, o teyo motamoti mane dhyan gocche, sadhona gocche, gorotte aro gore. Tar pore hotobar tare hi adammegune, ta goro manuchchune gorot jibatte dakkon na. Ekkere hono hoda, ei hono bar no gore, te hono hoda no sune te. Aro motamoti nuo guri jamela obo, nuo aro bojebo, o sini sulo mada parayo, monanot te iye no ane. Bana Rajkumar Siddharthore mane sroddhai bhoktiye sannye guri monot te iye rageye de. Eibabe tar mane punno ham goranai, eibabe te poro subhaggo, mane subhagyoboti te oi jeyegoi. Tarole iyan guri so, mane punno ham, mane geni guri henne guri jeyon. Te iyan guri tumiyo ebabe je ekkan ekkan mane punno ham guri jon, guri jon loi. Iho jonme punno kormo koro aro besi. Onagoto jonme punno bhab hobe rasi rasi. Purbokrito punno bhab mongolo nidan. Iho jonme tai punno kore gyanoban. Iyenne guri ei jonmot amar jodi ei punno hamani dol guri gora oi, sani jodi bobissot jonme ei punno amar hi ektal oi jebogoi. Jemon iye Rahul Omar sani jodi gocche hini ei jonomot hi thai hi oi? Punno tar sagor hi oi jebogoi de ai de. Te purbokrito punno amar jodok gocche thebo, sedoke ego ja se mongol obar, mane se jinissini amattun hi oi jebogoi. Je jen gotto sat amar je mongol obode, sitte bilinei mane gini guni ego ja sanye punno hamani mane guri jonne. Ei iye Rahul Oma sanye guri iye punno ham guri jeyede, sini ekkore surileyo, sini dor gore, motamoti sini sangadik agatte lage, hintu te je iye guri jeye ai de. Te ami na iye guri guri agedi ek dagi manuj thagoye. Bujo, amare na ei pirei de ek dagi manuj nirogi agon. Bujo? Ami na porikke dine ei dol result guri no pari di. Ek dagi both stand, tarpore golden, jibe bhai hoto hi iye pei jadon loi. Hintu agon nei. Tarpore se Udibasi Norottun ikko iye sromon oyede. Iye te more hotte, te Bonopurot bole te English medium-ot mastor guri, besorkari mastor guri age. O, bhante hotte. Ei je BCS cadre ei guri no parette bole. Amonottun nei je hoide bhante iyen meda hobo. Manjottun double tin double age hotte. Hotobar chesta gorongotte hoide nei hor. Ei sot agonge hotte. Amonottun nei je hoide meda manjor aro hoide uguri jar hotte. Dile bole thep, dile bole thep, tara ar onyo to. Mui hoi bolla do hotte hotte mor nei, manjottun aro uguri jatte hotte. Bujo? Te sanye je amone no parer bili nei, te manye no matton bujo. Te ami sil pale no parer bili manye no matton bujo. Manye dan guri, te amone dan guri no parer bili nei, manye dan guri no matton bujo. Manye sil, te amone sil pale no parer bili manye no matton bujo. Manye amone bhabona guri no parer bili manye no matton bujo. Te ekku debo logot sogojo hudukko debota agon doi sidu. Sigun hi pap gurinei, dan no gurinei, sil no palinei, joto pap gurinei sidu jeyonne bujo. Sidu de, sidu Modgulam bhante jeinei degoi de, o, ta sidu. Te sigun hi loi jeyonde? Sigun hono manuj marinei noi, pap gurinei noi, joto sob guno jar hotte sigun. Do, te Brahmo logot jona. Sidu hudukko Brahma, ye den oi, te tara hi loi jeyonne, dhyan gurinei, sadhona gurinei, obhigga lab gurinei sidu jeyonne, amone do hissu nei. Hintu amone no parette sen noi, manye no pattone sen noi, je agon. Te Rahul Omare, sanye hi acharjo ot lagileyo, hintu je sanye guri, oi mane loi jeyon sot. Tarpore enne guri, te ami je, te tumi je ekkan enne punno ham mane guri jor de, tumi bekkune punno ham guri jor. Te amar sob saite gom lage, iyot e baledi adaman oi jeyegoi. Ama Bono Biharotte, ama bhantegunotte hub ekkan mane dol, dol oi jeyegoi. Te aro undi mane bihar puron sot onei, se dayok dayika sot thenei, amar Bono Biharot hub mane dol oi jeyegoi. Te jeguno moddhe, jeguno hamot lagile, te ami tarare pei, tarayo mane jettur pare je sohojogita don. Tarpor aro bihar puro, bihar purile huno mane siyan. Te mottun monot age emon ek somoy hengori hotat idu gondogol oi jeyegoi. O, ujo guri indi goro oye. Jar pal age, Mui agong dorbani, jar hal do. Hini no bhante. Hai, hai, paralli. Nigili di, ede. Indi hi? Nigililung se robo suni de hi nola betto tidi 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 gotton. Hi jare hoileyo hono pailung, dore hoileyo hono pailung, hi ekka poro noi. Se bhante puri nibban poredi, ei sibe hub birat iye oi jeyegoi. De, manuj eno paron. Ekkore sinyo pala, pala song eni iye oye. Te, iyen 9ta, 9:30ta baji bajai. Idu iye biyar puro hoile, tar pore indi toma baledi hoite ekkore dekkonge jak jak. Ei se gurinei. Aro unnittun hi bek bonno oi jeyegoi. Hana bosorottun indi hundi hundi hi hi mal tal ei haddo ei somosto padiyon indi goda iye oi de ai hi hoidin jongi solle de. Bor babu une henne henne thik gocchonne ai de. Ei sekke idu baledi hulle guni aro ibar hulle guni ekkore bana dagi benne bola iye heno bana ei somosto guri ja guri tattun te lora lori, tattun te lora lori ekkore iye battoi jadon, tondoi jadon, ar hi age bek oi jadon de. Te pelen diccho bhante sekke ikko hoi elo, te do hobor pele je hoide bhante he ek songe hor. Sot ikko Tonjunge dega no jai, ikko Marma dega no jai, bana Changma une uju uju guri hotte. Te bana Changma une uju uju guri bhante unore. Hi hena uju bhante ei somosto no. Uju, mane te hotte a. Bana bole Changma une iye guri jeyon de. Sanye ekkan tomar ei Bono Bihar proti, ei bhikkhu songho proti ekkan iye age de. Te iyani guri tomar mane ekkan mane dol sanskar age. Ei jinissan hub mane dol. Te do bekkun do hono soman noi. Ek dagi do bekkun do mane siyen do thebak. Siyen hono do iye no obode, hintu je ekkan mane, ei mane bihar loi, ei mane baledi loi, ekkan mane ei amar hub ekkan mane dol poribesh je, thik oi jeyegoi de. Tar pore sanye guri mane iye punno korme, iye punno mona, punno korme aoji onei. Mane bek manuj dayok dayika punno mona onei punno korme aoji. Ei sanye mane jagat thana, sanye poribejot thana, taratte bole hub mane sugor oi jaide, mane mongol oi jaide de. Ei indi maj maron, undi mot han, undi jaguluk goron. Sanye poribejot thale do tor jini age sini o hoi jebo goi aro. Te bekkune hiyongot jan, bekkune dan goron noi, bekkune sutro sunon noi, bekkune sromon on noi, bekkune sil palan, te siyot gai gai guri. Tar pore te sil pale taro ekkana gom no lagibo ai de. O teyo mot har, teyo lajer, teyo najer, teyo najer, ei somosto. Ei jingiri hotte bekkune langda langda ei naji paronne hotte. O bana bekkun pej meye ekjone hon na. Teyo langda, teyo langda, ai jot laj gotto. O, ei je bekkune pej meye ole o ekjone langda, o laj gore no pare ar te siyot. Ei je motamoti bekkune punno mona, punno gori, punno mona, punno aoji onei. Ei se jagat mane hub mane mongol oi jai ai de. Aro mane ago jonmottun dhori punno korme tar ei mono aojchan judi, ei mono iccha, mono aojchan mane thiye ole aro tar mane hub mane mongol oi jai. Aro sanye guri mane dhormo punno loi ei jonomot ekkore mane dolottun dol ole aro besi mane mongol oi jai. Tar pore te ei Buddho Mongol Sutror moddhe mane hoide, "Dhormo korme onurokto protirup dese ba, purbo hote punno korme থাকে যার অভিলাষ। ধর্ম পুণ্যে হবে যেই মনোরম, ইহাই হবে মঙ্গল উত্তম।" Ei sanye guri mane ami judi bekkune judi punno mona, punno aoji, ei se jagat ami judi thei pari, amar mane mongol oi jebo, mane sugor oi jebo goi. Aro judi amar bekkunor agottun dhuri punno kormo gocche gocche judi thele, amar aro mongol oi jebo. Te aro judi bekkune dora docche guri, Bekkune ami mane punno kormo loi, dhormo achoron loi, dhormo niti palon loi, jodi dol oi, aro besi mane mongol oi jebo goi de. Ta tumi bekkune hobor po, ejette 22 tarik, ejette 22 tarik aide, Rajbono Biharot Boishakhi Purnima. 22 tarik Boishakhi Purnima. Ibe olode ekkore goda mane bissoganot sei purnimabo emon bhabe mane palon goron, emon bhabe udjabon goron, mane hobar noi. Jehetu ibe do ama Gojen Bhogobanor jonmo, ibe do Gojen Bhogobanor Buddho ona, Buddho gyan lab gorana, ibe do Gojen Bhogobanor porinirban oi jana goi. Ini ekkan ekkan emon suot mane roi jeye goi de, sei dinnore udik gurinei soron gurinei bana ajjur guri palle, sroddha utponno guri palle, honokkan dan guri palle, desona suni palle, punno ham guri palle, oh, sini ekkan ekkan mulloban obode, sini ekkan ekkan dami obode, sini Bangladesh tenga loi, ui American tenga, se dollar-un hi je mullo, aro se uguredi hi age hijeni, se hi je dangor, mane hobar noi. Hi de? Sette belinei ami bhantegune suot hodokkani ei Bono Biharot ene produr dejot janjori goron, si ami tal mile no paribong, guri no paribong. Tobuo ei Raj Bono Bihar, Pujjo Bono Bhante punno bhumi, punno tirtho, punno jaga ijebe, ami idukko bhante age ijebe, amar idukko dayok dayika agon ijebe, ami je kisu kisu mane monot tullei, kisu kisu ami mane thik gocche. Siyen ai. Sette belinei Bono Biharan jittur pare sei Boishakhi Purnimar hi hoidene poriskar porichonno mane gora obo. Poriskar porichonno guribong aide. Te sibe dikko tomar hub punno hamor sujog, hub punno guribar sujog suot. Te sibe obode amar 22 tarik iye obo, ekkan dol punno hamor jai jokkon. Te ei punno hame toma bekkunor suk ok mongol ok, ei hoda honei thum guri dilung.